non hedjong BJP along kaching bedun kolom sing taro lapin ari sang hotok di 25 malalong bidya sing ingleng phan vote ke hang pidang CPIML bang hini a candidate saphan kang thum karni lapin karchupon Rongkhang constituency kaparlo Langhan arong along APHLC asong atum pen pherang ke mai ke pha Hamren constituency kaparlo Harlong Sora along BJP asong atum pen mei kang nipot Aprangsi Abirta kelang arato anaphan kardong pajero kardong non dili Karbi Longri Abirta ke thanabang sami ojang terangpi non birta ang ton pen arjupon sena Abarim Karbi Long District Congress Youth Kongchen Bang Lapen Ari Sang Hotum BJP along Ching Bedun Depen Dipu Manja 5 Mile Khorsing Rong Hangarong along Dipu LE BJP pen Karjab Dun Bidya Sing Ingleng Phan Wood ke hang pidam asai kedeng pon Laso hot rong asar pen Chinglok rong arat atum anta Chitong Dun Tim Karbi Long CEM Tuliram Rong Hang pen ki claim kedam rong arat phan kelang kapaching bar lapen Karbi Long Hawar phan development asai ki claim aputhak rat atuma phan than pajermi pon La Sophie kachitong dun arat atuma phan kachi uma peta ron pon Singdaro ex General Secretary District Youth Congress hin pen asipini nilitum laso Pipasin itu masa orang sampai nanti huri nangkok mah, adhe dalini itu malang jirpijir podo pek, wanta aprang pendame ningkan cap aprang sampai dak seorang ke sini itu thegam long lo, isi habir asan si isi aram aja asan thegam long, adhe hala so towar tawe lapen pini along sampai isi ram so isi thegam long, tapi pini ni itu thegam long, laso orang lo tentu jirpo tu nang pacini loje, laso orang sampai penangan cingtulon bi sarkar orang jadi penon ningkan phone pen pelang pa jenis ini tu pini cingul lo. Ta ongdung bani tumpini ni tumlang citrap cetudun pen lasorong samenon kacing thur samenon BJP sarkar ni kan krepo peng phelang samelang tum lasorong phan sami singram sudin da me pini pathang dangani tumta jururi tum lapen laso posi pini tim Karbi Long ake hai turam rong hang pen kejapon pen a joini rong rupa sing thur hin pen chenglok lapen rong tuma ke mang pen chenglok education hin pen chenglok lapen non arji pachalar phake elang li phan chururi tun asong thaksi non Emere kilig long pusame alang liphan same ning sit hepik alang litung phan alang tum hai begji pu phaksi lasnili hin pen same kadu hena chuning rilo je nang litum phan kardom pipen nilian bhunang chhang pen non phong same BJP sarkar pan pahai nang athe BJP sarkar hanlo rara kemang lapen rara kar ike BJP sarkar tum ke kita ni chirik cherok tok pensi alang litum same nang pachun pibom laso puthaksi non BJP long an same ni tum non hejung bang pikir pho BJP sarkar BJP along party long cepak dun pen nilitum da pini kolom sing taru pen japon pen nilitum la soa along sameni tum jakong che pharang pen pini la somai ongdung pen non phong tami BJP sarkar bang pekpo la pen non belek adir long sani tum dam bomji la pen itum jakong che pharang pen bomji la pen nilitum sami an pen body pidunji la pen ke pahaji phan la pen itum ni che paprik la pen non sami hemerit chirap long le non khainok be lai sami du ulang lai tum han tak chikumu mete un athe pipon malang le tum tami si akar I la pen rada ke mang tu report for e puthak selang tum pandam lo laso puthak pen pini panesi turam hang sami mailong si home minister Amit Shah pan tami alang li jaidun dak lo laso puthak bangke BJP sarkar tum sami chini lo je rada phan nitum da ningche thelo jon non phong sami pachunji ani simar nisi arjiding elo laso puthak nitum chini ning thepar pe posi pini nilitum same panisi non had nini thomnes dalang BJP long chepak dun pa makeup and nilitum pini laso kong che pharang Kiramtang jang mini phai krep pho arni Langhan PS along BJP asong atum pen mei ke pado ponahut BJP claim bang atum ke ther ke hapen APHLC claim bang atum aphan ke pon bor I la pen job card sanga card pen alang litum amen ke do anta ing than lab jipu ke ther ke hap ajoini si BJP asong along pon bor idet alang litum ningkan ko an pen lo ni pen BJP sarkar along dudun det aphita thangnat akirap la pen development ason anta thekdun dipu ajoksi alang litum pen mentune penta BJP asong along chepa okdun thek theloputa chethan pon bon sita alang litum ke APHLC asong along si arjab dun thit po dudun thip po puta pherang ke pha ameyelong chethan pon
panik lo amar nili bangke usumar pen amar nili bangke dunde dia pu usi mathat lo nili hema besang hu asi chitoy dun pu ni ke usumar pen le lo nili hem nang ke the nang ke habang nang ikham lo I batai si dia de ke bang batai ini bang pen nili han ke poisa sina pakla nang li tum ke BJP ya long a meeting nang dunde APHLC ar long si nang tum ke kachip pa og dun ke hello BJP a meeting long nang dunde dia lo tangka pe nang nang tum hani kali ni hema lu hi do ko apon ni ke bang lo nili han toy kre ama nili usto chevek pon lap si nili dun lo nili hema bisang hu ta do la lo so nu ba pon lo nili bang tin so che ba pon lo dun lo dama pelajar vak ulu tini ni car vak ulu ke hadong ka studiam along ta dun hadang meeting an ni dun car vak lo lapen ke dak Langhan APHLC long ta lo asinon ben bulu te batai kli popo car vak renang ni lu bu roi kri car vak ulu ya lo nili ahok lo car vak du nili hem long nang ither na ha job kar nang pipi tang ho job kar nang than pongi uruna doi poisa nang long dun boy nang than pongi sanga kar long nang men du nang than pongi lake ku BJP a sarkar ke nang kang hon thegi a phan ke kalilo lake nang kang hon thek thi lo apon nili ke APHLC long si nili ke non ke bang at butan nang pet president lo nili chupa ok dun vet pu nili ke lapen ke nili han ku pia poisa lo suri nar kebra pharot ro ice cream nang lele lang tu nili hanai pu swar lu su phan ke tangka poisa pen ningje lu than lu ten nang chip ok dun very putong na ma thama nili ha anap din lu nili tu job kar poisa na nili long onde abu kan dan an chilong lela inu chipu por president long inu por secretary long nasi son ang ether na ha block e sona party long nili du dun de lu tu vi he bang chuche dun chat si nili long e bang he la ke nili hemar abisang hu tanang char judun long lo la pe nili hem alu hi bang ar leng hai ta du la pen ke sonjit be helo tu vi nili hanai pu pi scheme lo ni char judun lo I scheme nang non sinai le lang nang than thi bang yon da than ri de sinai pu la si suri nar kebra pharot tro poisa ke nang ikon long nang 20 SD vote hadlangso LEC pen non kewangji assembly election phan BJP asong pen kachitoy dun EM rupsing teron phan ongdung avot pen ke pahai jipura dode sang si pen EM mongol sing timung kapin khat pon atengsi along meikang ni pon along pini hamren constituency harlong sura along ta mei ke padok pon la so me long aluhi aman pen nang chitong dun Jewel Tokbi general secretary BJP Hamren Mondol Krishna Timung, Convener IT Cell BJP Hamren Mondol Lukhimi Inglengpi, Secretary BJP Hamren Mondol Jivan Tiso, President SD Morcha BJP Hamren Mondol Lapen Pinang An Man Pengki Duatong Chitong Dungkong Nong Chingkong Non Kebangji Assembly Tiluk Alongki Sirke Rapho percent mati highest percentage avot ke Hamren constituency pensi longpon pupusi Jivan Tokbi General Secretary BJP Hamren Mondol pen lamjai pon Anji itu tadi isi lagan pojok untuk berkelang so isi angka lah hamil mesti ada kan hamil mesti tolong kan pakai untuk mungkin misi mesti em dua kai musim timusa masih alang di itu mesti hamil mentol angka lo dak salong coba dak masih penting dulu akan itu mendakai ke tentang ta hak iseng tolong adem lo kendak local committee angka lo gitu patu be arat teman kala BJP kan protokol masih akan mulai kita langsung si kuatkan di kandakan puisi mau undi temu sing temu sar gitu adrim vision kela halo hamil mesti long communication akan ke education akan ke livelihood upliftment akan ada malang di kamar pun so dream salong ada kado be local teman ta sirat dun kan akan non itu dynamic agidar hai mosin temu sar kerja pon ateng kasi non da kado be untuk bom lo akan itu dak bangke hamil mesti bangke tentang MP election ta dak 75% sigilong akan la sopan pi bangke dak opposition teman ta dak
BJP long si nang mars elo asi sopen lang damu pulang te tum nak dake 95% si tum iklo nangi kamen musti ke Karbi long hosting ko sok ang pong pen highest percentage long ni ding ke da kamen musti halo dake Karbi si majority Karbi tum ke dake 95% do bangkai ke dong Karbi ke only 5% asi da Karbi tum ke isi yang rido acing ke than ke tom do katu ke musti tum ha kicing pen alang li rasti long yang kami jual jam si dakar musim itu musar ke kelang bina dak selong cor along cebat kerar lok arsong pemjang re rong di dongka kado ke belang alang si hahip ko bedalang di belang dan hahip yang pila ke ya ko jo tungong asik banji iklan do lang panjok le iem memang setelah bang ke ni kan siwa nang bong sikat do be pan piaji pu ne athe homosing krot sok iem bina particular siwet mosti iem kali homosing krot sok singklam iem bina asi kado ya bagi phong ke unet asista paitang bom lo non citang bom towar kana tum thelong lo la pen ha pu ham ke nong ke for the two way towar se bang salam lo la pen ta ko non ongoing scheme nong lem bom ta lo kami tang tulang la pen program tang ta tulang pen ko long tang order long tang tulang asla so ta si tum dak bang ke mon mute isi bang ke halo lokal tum bang public tum bang alang di panja kong tum orang langsung itu ni kan tum nong sisik di situ kasi bang gile tum ke problem ave tum dapat 95% ke tum mang no median Binit here puni phai kre trok arni ada por phai kemalong dogmuka ka hitipen CPIM LSA hemalong an non kewang GMLA election candidate Ruby Kumar Phangchu lapen dipu LA candidate Ranjit Kram Saphan kangthum karni ponsi asa hemalong an palilo lapen laso kangthum karni along kachitong dun KSA pen Borkiri Phangchu CPIML Bukulia District Secretary Sem Kiling lapen KNCA pen Rina Tirangpi laso mayalong pen pinang anamuluk atum chetong dun si kangthum karni amay jutpon dogmukak pen perang ke waisong terang Karbi Longri Abirta long birta nang pali Most hamper no kitek thai ko party pute BJP la pela so party lo most danger party lo la ke khai so dam phan ke pawir da je phan alama ki judang jubat nim rokom ka do ke pawir da je phan la so party lo la si hindi hindustan महिलाओं को मिलेगा सम्मान by स्लोगन बोला तो बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ वाला तो सेटा बिहार लोग संसन सेल्टर होम लोग सी बीजेपी एमएलए से चलांग रेम पॉलिटिक ऑफिस के दोला हतरास पूरी रे सेटा हालतम के टेक्निकली बेंसी हेम्प्रेक पीपे प्रोजेक्ट में के निंजे सेटा वाइट डक पेन लपेन रिटर्न नंग पिसेट पार्टी बंके बीजेपी पार्टी 1998 dan inkanta LK Adwani letter nang lolo lason thak se dam tang por hoslam kisan ready chas la tangka lahai tangka do anka chupang lem lablo aposi lahai songya da bhanke bahai heda ji phansini de chunuri lapena dun thu bangke hemprek alam pen batai BJP sarkar tum ba BJP political party tum bangke hemprek pipelo waida basila sono candidate do phanke bahai heda ji phan sini de chunuri lo lapen dam tang anapor emily skim ben pi manang ke lia tangka kan seklong buti ni kan khobote kuti ke tangka mukha apen sega chelang lapen higher education ga phang lak khoke batangka kan seklong ne de tangka la do kote kan khob ini tum thaklong lo karbiang long di mahasolong je 244 e aputha bangpa sarkar le bangpa provider to song do ise ASDC CPIML council chari lo MLA high lo MP CPIML pen 1999 nikan high lo labang sohut autonomous state movement ko sonma Delhi parliament lo Dispur lo council longnia council lo autonomous state aputha koson si ase angtong labang so pon unma sitame 2000 aninkan bangso ASDC CPIML chekadak penapi jitu nitum thaklong ateng pen bangke congress ai power ke bang loge labangso autonomous state alam the putha ke pachun jigali alam nitum dak department thongkep jitu MOU aja kom kata penang pachiru mapen Pinya Abirta la ansi kangton chalo kaduga via phanta kardong